מיר האלטן אינמיטן פרק ג', נו, ס'קומען נייע פנים חדשות, וואס וואס זענט איר מציע? זאל לערנען א תמצית פון פרק א' און ב'? אה? יא. אה? יא. אויף א תמצית, צו לערנען אינוויניג א תמצית? יא. אפשר בעסער לערנען אינוויניג א תמצית, אבער נאר א תמצית. פרק א' אין שער היחוד והאמונה ברענגט ער דעם ווארט פון בעל שם טוב. דאס איז עמוד עיין ו' עמוד ב'. שטייט דארטן אזוי. הנה כתיב, איר האט דאס די פינפטע שורה פון פון אנהייב עמוד. הנה כתיב לעולם השם דברך ניצב בשמים. ופירש הבעל שם טוב ז"ל כי דברך שאמרת יהי רקיע בתוך המים וגומר, תיבות ואותיות אלו הן ניצבות ועומדות לעולם בתוך רקיע השמים ומלובשות בתוך כל הרקיעים לעולם להחיותם, כדכתיב ודבר אלוקינו יקום לעולם ודבריו חיים וקיימים לעד. כאילו היו האותיות מסתלקות כרגע חס ושלום וחוזרות אל מקורן, היו כל השמים אין ואפס ממש, והיו כלא היו. ס'מוז שטיין די דבר השם א גאנצע צייט, און ס'איז נישט דאס, טאמער גייט ארויס דבר השם ווערט אזוי ווי ס'וואלט גארנישט געווען, וכמו קודם מאמר יהי רקיע ממש. איז דאס שטייט אויף שמים, און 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 ער פירט אויס וכן בכל הברואים שבכל העולמות עליונים ותחתונים, אפילו ארץ על זו הגשמית בבחינת דומם ממש, אילו היו מסתלקות ממנו כרגע חס ושלום האותיות מעשרה מאמרות שבהם נבראת הארץ מששת ימי בראשית, היתה חוזרת לאין ואפס ממש כמו לפני ששת ימי בראשית ממש. ס'מוז שטיין א גאנצע צייט דער דבר השם און עס מחיה זיין. יא. דאס איז דער יסוד פון בעל שם טוב. זאלט וויסן אז עס שטייט שוין אין של"ה אויכעט, איר ווייסט? אין של"ה שטייט עס שוין אויכעט. שטייט דער יסוד שטייט אין של"ה. נאך מערער, מ'זאגט אז ס'שטייט אין מדרש אפילו. איז ידוע אז אז ווער איינער פון די רביים, כ'דענק נישט ווער ס'האט דאס געזאגט, צו דער אלטער רבי, צו דער צו דער צו דער צמח צדק, אז דער לשון איז ופירש הבעל שם טוב, דער בעל שם טוב האט עס צושפרייט. דאס הייסט אז די זאך איז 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 ס'נישט ס'נישט ער איז נישט דער ערשטער וואס האט דאס געזאגט, אבער צושפרייט מ'זאל וויסן פון דעם איז נאר מכח דעם בעל שם טוב. דאס איז דער ערשטער חלק. איצט דער א תמצית פון ערשטן פרק. א תמצית פון דעם צווייטן פרק, וועלן מיר זען דא אנהייב פרק ב'. אנהייב פרק ב', זאגט ער והנה מכאן תשובת המינים וגילוי שורש טעותם הכופרים בהשגחה פרטית ובאותו מופתי התורה, שטועים בדמיונם הכוזב שמדמין מעשה השם עושה שמים וארץ למעשה אנוש ותחבולותיו. דער טעות איז זיי זענען מדמה מעשה השם צו מעשה אנוש, כי כאשר יצא לצורף כלי, שוב אין הכלי צריך לידי הצורף, כי אף שידיו מסולקות ממנו והולך לו בשוק, הכלי קיים בתבניתו וצלמו ממש, כאשר יצא מידי הצורף. כך מדמים השכלים האלו מעשה שמים וארץ. די שכלים, די טיפשים זענען מדמה מעשה שמים וארץ צו מעשה אנוש. וואס איז די דוגמא פון מעשה אנוש? אז ער נעמט א, ער נעמט א, א חתיכת כסף און מאכט פון דעם א כלי, נאכדעם וואס ער מאכט א כלי קען ער שוין בלייבן, דארף ער, דארף ער, דארף ער נישט האלטן אין איין מאכן. וואס איז דער, וואס איז דער, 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 דער טעות דא? אך טח מראות עיניהם ההבדל הגדול שבמעשה אנוש ותחבולותיו שהוא יש מיש, רק שמשנה הצורה והתמונה מתמונת חתיכת כסף לתמונת כלי, למעשה בשמים וארץ שהוא יש מאין. ס'דא א חילוק צו ס'איז יש מיש צו ס'איז יש מאין. נו, און דאס איז, און אז מ'פארשטייט נישט דעם חילוק, איז עס, איז עס פאר'טעמ'ט, אזוי ווי ער זאגט, טח מראות עיניהם. און דער חילוק איז א פשוט'ער, אז ס'איז יש מיש, דאס דאס איז דער רבי רש"ב מסביר, יש מיש איז דער איז דער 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 וואס איז יש מיש? די חתיכת כסף דאס איז דער יש, דער צווייטער יש וואס ער האט געמאכט איז א צורה פון א כלי, איז ווער איז די אמת'ע סיבה וואס די כלי איז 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 א כלי? איז די חתיכת כסף דאס מאכט אז די אז דער כלי זאל זיין א כלי, דער צורף איז נאר געווען איך בין עס מגדיר אזוי ווי א שדכן. ער האט געברענגט די שטיקל מיט די שטיקל, ער האט געברענגט אביסל, ביי אונז רופט מען עס דבק, נו ווי רופט מען עס? קלעב, אה? קלעבער. האט ער געברענגט, האט נישט געמאכט קיין, האט נישט, האט נאר מחבר געווען זאכן וואס איז שוין דא, ס'איז אזוי ווי א שדכן, א שדכן וואס איז משדך צווישן א איש ואישה, ער מאכט נישט קיין נייע זאך, ער ברענגט נאר א קשר צווישן צוויי זאכן, דער שדכן קען אוועקגיין און דער שידוך וועט בלייבן. אז אך און וויי אויב דער שדכן דארף א גאנצן לעבן ממשיך זיין צו זיין א שדכן אויף דעם שידוך. יא, נאכדעם וואס ער טרעפט עס אן, האלט זיך דאס. יא, דאס איז יש מיש. דאס איז יש מיש. אבער דער אייבישטער האט געמאכט בריאה יש מאין, הייסט דאך אויס אז חוץ פון דעם כח אלוקי איז גארנישטא, במילא אז ס'גייט ארויס דער כח אלוקי ווערט עס קריק אין, א פשוט'ער שכל, דערפאר דער וואס פארשטייט עס נישט, זאגט ער, איז ער נישט נישט דאס נישט קיין חכם, ער איז א פארשטאפטע קאפ, תכמי ראות עיניהם, פארשטאפטע אויגן. ממילא איז על פי שכל אויכעט אז דער אייבישטער דארף שטענדיג שטיין און מחיה זיין די וועלט. שוין. דאס איז דער תמצית פון פרק ב'. איצטער לאמיר זען דער פרק ג', אויכעט זען דעם אנהייב, דאס איז באמת אויכעט דער תמצית. והנה אחרי הדברים והאמת האלה, כל משכיל על דבר יבין לאשורו, איך שכל נברא ויש הוא באמת נחשב לאין ואפס ממש, לגבי כח הפועל ורוח פיו שבנפעל המהווה אותו תמיד, ומציאו מאין ליש, מציאו מאין ממש ליש. איז נישט נאר אז אויב דער דבר השם וועט אוועקגיין, וועט ער ווערן אין, נאר אפילו בשעת דער דבר השם איז דא, אז דו גייסט פרעגן וואס איז די אמת'ע מציאות זיינע, זאגט מען אז די אמת'ע מציאות איז דער דבר השם. די תוצאה פון דעם איז אז ס'איז דא א נברא, אבער די אמת'ע מציאות זיינע איז דער דבר השם. במילא איז די מציאות וואס איז געווארן פון דעם דבר השם איז א בטל צו דעם כח הפועל. נו, מ'קען שוין, פון דא קען מען שוין לערנען ווייטער, נו, מיר לערנען. ומה שכל נברא ונפעל נראה לנו ליש וממשות, ביי אונז קוקט ער יא אויס א יש וממשות, זהו מחמת שאין אנו משיגים ורואים בעיני בשר את כח הוי' ורוח פיו שבנברא, די סיבה איז ווייל מיר זעען נישט דעם כח השם, מיר זעען נאר דעם נברא. אבל אילו ניתנה רשות לעין לראות ולהשיג את החיות והרוחניות שבכל נברא אשר שופע בו ממוצא פי הוי' ורוח פיו, לא היה גשמיות הנברא וחומרו וממשו נראה כלל לעינינו, כי הוא בטל במציאות ממש לגבי החיות והרוחניות שבו, מאחר שמבלעדו הרוחניות היה אין ואפס ממש, כמו קודם ששת ימי בראשית ממש. במילא איז אפילו בשעת ער איז דא, איז ער אויכעט בטל. והרוחניות השופע עליו ממוצא פי השם ורוח פיו הוא לבדו המוציאו תמיד מאפס ואין ליש ומהווה אותו, ואם כן אפס בלעדו באמת. במילא איז חוץ פון דעם דבר השם איז גארנישט דא. וואס מיינט לא היה נראה לעינינו? דאס הייסט ווייל מיר זעען נישט דעם דבר השם, מיר זעען נאר דעם תוצאה פון דעם דבר השם. אילו וואלט מען געזען דעם דבר השם, וואלט געוואוסט אז די גאנצע מציאות וואס ס'ווערט פון דבר השם איז גארנישט. ער איז דא, אבער ער האט נישט קיין ערך. די גאנצע, די אמת'ע מציאות זיינע איז דער כח אלוקי וואס איז דא. ס'איז דאך דא אויך די תוצאה אויך. אה? ס'איז אויך דא די תוצאה, ניין? ווי? מען וואלט געזען ביידע. מען וואלט געזען די דבר השם, מען וואלט געזען די תוצאה. מען וואלט געזען אז וואס איז די פנימיות'דיגע מציאות פון דעם נברא, דאס איז דער דבר השם וואס איז דא. דאס איז די פנימיות, דאס איז די אמת'ע מציאות זיינע. ס'איז דא די אמת'ע מציאות און ס'איז דא די תוצאה פון די מציאות. און די גאנצע מציאות פון די תוצאה, די מהות פון די תוצאה איז וואס ליגט אינווייניג. במילא איז דאס בטל לגבי דעם מקור. ס'איז ריכטיג אז ס'איז דא א, דא שטייט נישט אז די וועלט איז נישטא. ס'איז דא א וועלט אבער ס'איז בטל צום מקור. ווען ווען ס'וואלט געווען אזא זאך אז ס'איז גענוג צו מאכן איין מאל און ס'בלייבט שוין, איז דאך ס'אנגעהויבן טאקע אז ער האט גארנישט געהאט, אבער נאכדעם ס'איז געווארן איז ער געווארן אליין א גביר. אבער אויב ער דארף שטענדיג אנקומען, איז קומט אויס אז ער איז נישט די אמת'ע מציאות, די אמת'ע מציאות איז דער דבר השם, און דאס וואס ער איז א מציאות איז נאר ווייל ער האט אין זיך די התפשטות פון דעם דבר השם, ער איז די אמת'ע די אמת'ע מציאות פון נבראים איז א התפשטות פון דעם כח אלוקי. דא באמת גייט ער געבן משלים אויף דעם, ער גייט געבן משלים אויף דעם, אוואו האבן זיך אויסגעשטעלט דעם פריערדיגן מאל, נאך די משלים צו פאר די משלים? אה? געלערנט גאנץ פרק ג'. מיר האבן נאכנישט אנגעהויבן די משלים, הא? זיו השמש בשמש האבן מיר שוין געלערנט? ניין, ביי די משל. געהאלטן ביי די משל. אה? מ'האלט ביי די משל. מ'האלט ביי די משל. אה, מ'רעדט זיך אנהייבן. ער גייט דא ברענגען א המחשה, א משל. דאס וועט מען זען, דא ליגט א דבר עמוק. והמשל לזה, הוא אור השמש המאיר לארץ ולדרים, שהוא זיו ואור המתפשט מגוף השמש, ונראה לעין כל מאיר על הארץ ובכל העולם. די גאנצע וועלט זעט אז ס'איז דא א ליכט, ס'איז דא א אור. והנה זה פשוט, שאור וזיו הזה ישנו גם כן בגוף וחומר כדור השמש עצמו. כ'וויל אייך נאר זאגן דא א כותרת, נו ווי זאגט מען א כותרת? אה? טייטשט דאס אויס אויף אידיש, אויף ענגליש. א heading, א קעפל, א קעפל פון א. א קעפל, א קעפל. קעפל, אויף אידיש זאגט מען די קעפל, יא. די קעפל וואס מיר גייען דא לערנען, וויל איך אייך מקדים זיין מיט דעם וואס איז מבואר אין אנדערע פלעצער. פאראנען, פאראנען, ער רעדט, ער רעדט וועגן דעם שמש מיט דעם זיו השמש. דער זיו השמש. אתה יכול לעלות הביתה. מען רעדט וועגן דעם זיו השמש מיט דעם שמש. דער זיו השמש, די גאנצע מציאות פון דעם זיו השמש איז נאר מכח דעם שמש. והא ראיה, אז אז דער שמש גייט אוועק ביינאכט, ווערט נעלם דער זיו. פארוואס זאל דער זיו נישט בלייבן? שמש איז אוועקגעגאנגען, אבער דער זיו איז א מציאות, זאל ער בלייבן. איז על כרחך אז בשעת ס'איז געווען דער זיו השמש, איז די גאנצע מציאות פון דעם זיו השמש איז נאר מכח דעם שמש. דער שמש, און דער שמש איז יעדן, יעדע רגע וואס איז דא דער זיו השמש, ווערט דער זיו השמש נתחדש פון דעם, פון דעם, פון דעם שמש. יא. דערפאר אז דער שמש גייט אוועק, הערט זיך אויף דער זיו. איז קומט אויס אז מיר גייען טראכטן ווער איז די אמת'ע מציאות פון דעם זיו? איז דער שמש, ער גיט, ער גיט אים א מציאות. אבער איז קומט אויס אז דער זיו השמש איז בטל, ער האט נישט קיין ערך לגבי דעם מקור זיינע וואס ער איז דער שמש. אבער דאס רופט זיך דער ביטול פון זיו השמש מחוץ לשמש. דא אין תניא רעדט ער א טיפערע, א טיפערע מדריגה. ער רעדט וועגן דעם זיו השמש בשעת ער געפינט זיך נאך אין שמש. דאס איז א שטארקערע ביטול. פארוואס? ווייל זיו השמש מחוץ לשמש איז טאקע ריכטיג אז אז זיין גאנצע מציאות איז פון דעם שמש, אבער פון דעסטוועגן איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא דער שמש אויבן און דער זיו איז אונטן, דער כח פון דעם זיו איז מכח דעם שמש, און ס'איז נישט אז מ'האט געמאכט א זיו און מ'קען שוין אוועקגיין, ער מוז יעדע רגע עס מאכן, בסדר. אבער נאכדעם וואס ער מאכט דאס איז דא איז דא א שמש און ס'איז דא א זיו, והא ראיה דער שמש איז אויבן און דער זיו איז אונטן. אבער דער זיו השמש בשעת ער נאך בתוך השמש, ער געפינט זיך צוזאמען מיט דעם מקור, איז דארטן איז דער זיו השמש אינגאנצן בביטול. און דער אלטער רבי דא, אני באמצע שיעור, און דער אלטער רבי דא קומט קומט ברענגען דעם משל פון דעם זיו השמש בתוך השמש. איר זעט? דער אלטער רבי דא ברענגט דעם משל פון דעם זיו השמש בתוך השמש. נישט פון דעם זיו השמש מחוץ לשמש, נאר זיו השמש מתוך השמש, וועט איר זען. והמשל לזה הוא אור השמש המאיר לארץ ולדרים, שהוא זיו האור המתפשט מגוף השמש, ונראה לעין כל מאיר על הארץ ובכל העולם. והנה זה פשוט, שאור וזיו הזה ישנו גם כן בגוף וחומר כדור השמש עצמו שבשמים, שאם יתפשט ומאיר למרחוק כל כך, כל שכן שיוכל להאיר במקומו ממש. רק ששם במקומו ממש נחשב הזיו הזה לאין ואפס ממש, כבטל ממש במציאות לגבי גוף כדור השמש שהוא מקור האור והזיו הזה. ער זאגט שם במקומו, בשעת דער זיו געפינט זיך במקומו, איז נחשב הזיו הזה לאין ואפס ממש, כבטל ממש במציאות לגבי גוף כדור השמש שהוא מקור האור והזיו הזה, שהזיו האור הזה אינו רק הארה מאירה מגוף ועצם כדור השמש, וויבאלד אז דער זיו האור איז דאך נאר א הארה מאירה פון דעם גוף השמש, און בשעת ער געפינט זיך אין דעם גוף השמש איז ער דארטן אין ואפס, איז דאס א שטארקערע ביטול ווי דער זיו השמש מחוץ לשמש. כ'וויל אייך געבן א משל, א הלכה'דיג א המחשה פון די צוויי פון די צוויי דוגמאות, א רב מיט א תלמיד. ס'איז דא אזא תלמיד וואס כל רוב חכמתו האט ער געלערנט פון דעם רב, אדער כל חכמתו, יעמאלט דארף זיך דער תלמיד פירן בהתבטלות צו דעם רב, למשל איך ווייס וואס דער תלמיד דארף טון, דער תלמיד טאר נישט פסק'ענען אין די שטאט פון דעם רב, איר ווייסט פון דעם? כל זמן דער רב גיט אים נישט קיין היתר ער זאל קענען פסק'ענען, טאר ער נישט פסק'ענען קיין שאלות אין די שטאט פון דעם רב וואס ער איז געווארן וואס ער האט אים וואס ער האט געלערנט פון אים. אזוי איז די הלכה. דאס איז דער שורש פון סמיכה, איר ווייסט, דער שורש וואס מען גיט סמיכה, אז מען גיט אים רשות צו פסק'ענען. אבער דאס איז אלץ גערעדט געווארן בשעת דער תלמיד געפינט זיך אין די שטאט. ער געפינט זיך אין א צווייטע שטאט, איז דארטן דארטן איז איז דארף ער נישט האבן קיין רשות, דארטן קען ער פסק'ענען. וואס איז דער חילוק? דער חילוק איז צו דער זיו געפינט זיך מיט דעם דעם שורש, צו דער זיו געפינט זיך ווייט פון דעם שורש. אויב ער געפינט זיך מיט דעם שורש, דארטן איז ער בהתבטלות. בשעת דער זיו געפינט זיך מחוץ לשורש, דארטן איז אמנם די גאנצע מציאות איז פון שורש, אבער פון דעסטוועגן איז דער שורש האט אים האט אים האט אים האט אים מרחיק געווען אז זאל זיין א מציאות אין א ארט וואס דער שורש איז נישטא. על דרך זה איז דא דא אז מען רעדט ווי דער זיו השמש איז בתוך השמש, איז דאס איז דאס איז דאס איז דאס א שטארקערע ביטול ווי דער זיו השמש מחוץ לשמש. איז ער ברענגט דא די דוגמא פון דעם זיו השמש בתוך השמש. און אין נמשל איז דאס עכט אזוי, פארוואס? אין נמשל ווייל דער כח אלוקי וואס איז מהווה דעם נברא, דער נברא געפינט זיך מיט דעם כח אלוקי על דרך ווי דער זיו השמש בתוך השמש, דער זיו השמש, דער כח אלוקי איז דאך צוזאמען מיט דעם נברא, און דער נברא איז צוזאמען מיט דעם כח אלוקי, איז עס אזוי ווי דער זיו השמש בתוך השמש. דאס איז וואס ער זאגט דא. דא א זיו השמש בתוך השמש? אה? דא א זיו השמש בתוך השמש? אזוי זאגט ער. ער זאגט מיט א מיט א מיט א מיט א מיט א קל וחומר, גיט א קוק. ער זאגט דא, והמשל לזה, הוא אור השמש המאיר לארץ ולדרים, שהוא זיו האור המתפשט מגוף השמש ונראה לעין כל מאיר על הארץ וכל העולם, והנה זה פשוט, שאור וזיו הזה ישנו גם כן בגוף וחומר כדור השמש עצמו שבשמים, מאכט ער א קל וחומר, שאם מתפשט ומאיר למרחוק כל כך, כל שכן שיוכל להאיר במקומו ממש. רק ששם במקומו ממש נחשב הזיו הזה לאין ואפס ממש. כבטל ממש במציאות לגבי גוף כדור השמש שהוא מקור האור והזיו הזה, שהזיו האור הזה אינו רק האורה מאירו מגוף ועצם כדור השמש, און ער געפינט זיך מיט דעם מקור. רק בחלל העולם תחת כל השמים ועל הארץ שאין כאן גוף כדור השמש במציאות נראה, במציאות נראה כאן האור והזיו הזה ליש ממש לעין כל ונופל עליו כאן שם יש באמת. מה שאין כן כשהוא במקורו בגוף השמש אין נופל עליו שם יש כלל, רק שם אין ואפס, כי באמת הוא שם לאין ואפס ממש. שאין מאיר שם רק מקורו לבדו, שהוא גוף השמש המאיר ואפס בלעדו. וכדבורים האלה ממש בדמוסם כצלמם הם כל, דאס איז דער נמשל. וכדבורים האלה ממש בדמוסם כצלמם הם כל הברואים לגבי שפע האלוקי, מרוח פיו השופע עליהם, ומהווה אותם והוא מקורם, והם עצמם אינם רק כמו אור וזיו מתפשט מן השפע, דער נברא אליין איז א אור וזיו וואס זיך מתפשט מן השפע ורוח הוויה השופע ומתלבש בתוכם, ומוציאם מאין ליש, ולכן הם בטלים במציאות לגבי מקורם, כמו אור השמש שבטל במציאות ונחשב לאין ואפס ממש, ואינו נקרא בשם יש כלל כשהוא במקורו. רק תחת השמיים שאין שם מקורו. דארט איז ער המציאות. כך כל הברואים אין נופל עליהם שם יש כלל, אלא לעיני בשר שלנו שאין אנו רואים ומשיגים כלל את המקור של רוח הוויה מהווה אותם, ולכן נראה לעינינו גשמיות הנבראים וחומרו וממשם שהם יש גמור, כמו שנראה אור השמש יש גמור כשאינו במקורו. דאס איז ווייל ווי מיר זעען דאס. אבער ווי דער אמת איז אבער, אז דער זיו השמש איז אז יעדער נברא געפינט זיך מיט דעם דבר השם על דרך ווי דער זיו השמש בתוך השמש. זיך אפשטעלן דא, ווייל דא גייט שוין א טיפערע זאך, ער פרעגט א קשיא, און ער גייט אריבער מיט א גאנצע אריכות, און מען דארף פארשטיין די קשיא, איז על כל פנים דאס איז וואס ס'שטייט דא, און ס'שטייט אז דער אלטער רבי אליין, אז דער אלטער רבי אליין איז, אלטער רבי, דער מיטעלער רבי, דער מיטעלער רבי שטייט מפורש אז פאר די הסתלקות האט ער געזאגט, דער מיטעלער רבי שרייבט אויפן מגיד, און אזוי איז דא אויפן אלטן רעבן, אז פאר די הסתלקות האט ער געזאגט ער זעט נישט, ער זעט נישט, ער זעט נישט די מציאות, ער זעט נאר דעם דבר השם. מיר לערנען בעזר השם. דער אייבערשטער זאל העלפן אז מען זאל זיין דבוק אין אייבערשטן, על פי חסידות דביקות מיט ביטול גייט צוזאמען. יא. אז מ'איז בטל קען מען זיין בדביקות, אז מען האלט זיך פאר א מציאות איז דאס גייט נישט צוזאמען מיט דביקות. די שפראך ביי אנדערע איז דביקות, אין חבד איז די שפראך ביטול, אבער ס'גיט זיך ארויס נאר אין אנדערע ווערטער. ס'קען נישט זיין קיין דביקות אן ביטול, און אז ס'איז דא ביטול איז דא דביקות.